C'est comme ça. Qui est-ce qui queen? Alors, première chose, Triche. on a un petit livre d'or ici. Regardez ce qu'il a mis, le livre d'or. Réveillez-le, faites-le, mettez un petit mot, Faites-le vivre. Là, mettez quelque chose. Vous mettez d'où vous venez, votre nom, la date, votre numéro de téléphone si vous êtes joli, et vous mettez quelque chose. Ça va? Alors, avant de commencer, hier, vous le savez tous, il y a eu ici un grand concours de danse. Ouais, bravo! Qui a gagné? Et il y avait un jury international composé de moi-même. Et j'ai observé au départ, je voulais remettre un prix au moins bon danseur, mais à part comme il y a deux lots, à part un, ils étaient tous bons. Alors je vais pas dire qui c'est, celui-là il va se reconnaître. Alors voilà, j'ai donc à l'unanimité, puisque j'étais seul, voilà, j'ai décidé donc, j'aurais pu les donner, ces cadeaux à, j'aurais pu les donner, ouais c'est truqué aussi ça, j'aurais pu les donner à Olivier, mais je ne pouvais décemment pas l'attribuer à quelqu'un qui en 2015 porte encore des Marcel. Je pouvais le donner à Toto, qui nous a fait des exhibitions extraordinaires. Mais comme il a déjà tout pour lui, ça m'agace. J'aurais pu le donner à Damien, mais il était hors concours. J'aurais pu le donner à Antoine, mais ce qu'il voulait me donner en cash était vraiment minable. Alors je l'ai attribué à deux personnes, ex aequo. J'ai pas pu les départager, c'était trop bon. Une énergie, une endurance, des qualités de danseur, mais hors pair. Alors je vais appeler ici, j'espère qu'elle est là. Est-ce que Salomé est là? C'est moi c'est moi qui décide. Je suis à main de pierre. Ouais, c'est le deuxième, là c'est mérité, c'est mérité. Ouais, c'est truqué. Là, Joe, où es-tu? Où il est, Joe? Joe Tachibana. Bravo! C'est pas beau ça? Bon, il valait mieux que ça fasse ça maintenant. Allez, félicitations, c'était merveilleux. Première demi-finale. D'abord, je vais présenter les jurés, oui, en vitesse aussi. Alors, on a Justine, il est là. Quentin, où est-il? Il est là. Cerise, elle est là. Marion, qui vient de Marseille, qui est là. Et Véro, qui est ici. La première demi-finale, il y aura Mons, Barcelone, Granville, Non. Non, il arrive. À toi. Et on Tant bien, Moi, j'irai slammer sur vos tombes dès que j'en aurai l'occasion. Le temps que l'on m'incombe, je soignerai mon élocution. Venir vous rendre hommage est le plus beau des pèlerinages. Je dédie les mots de ce poème aux grands de ce monde disparu. Des pensées dispensées, je parsème à chaque distance parcourue. Moi, j'irai slammer sur vos tombes
Mais pour échapper à l'hécatombe, je tournerai 7 fois ma langue sur ma feuille de papier mâché, évitant que mes rimes tanguent et qu'à nouveau vous succombiez. C'est la rencontre entre deux mondes, celui qui fut et puis celui qui tue. Un contre-la-montre des plus immondes, entre la mort et le temps suspendu. Moi, j'irai slammer sur vos tombes pour rallumer le flambeau de la vérité, traverser par vos ondes vagabondes, retransmettre ce souffle d'humanité. Vous, les éveilleurs de conscience, par vos lueurs continuez d'enluminer, vos voix ont bravé toutes les sciences, mais où sont donc passés les illuminés? Où sont passés ces génies immortels, ces morts vivants, ces noms conventionnels? J'irai slammer sur vos tombes précieuses, délaissant mes mortelles charentaises, parce que votre écoute est silencieuse, parce qu'elle m'inspire et m'apaise. Je braverai les tempêtes de vent, me laisserai guider par vos chants, loin des trompettes de la renommée et du folklore d'apparence illusoire, loin de ces royaumes de futilité où les sabliers consument l'auditoire. Moi, j'irai slammer sur vos tombes, recevoir les inspirations nourricières, faire jaillir les mots tels des bombes pour les indispensables de cimetière, par des attentats verbaux déclamés, raviver les gerbes de fleurs fanées qui ornent vos couronnes posthumes de poètes maudits vêtus en costume. Simple considération de circonstance avant de vous tirer ma révérence. Pour la poésie du Capito, voilà. Une, Voilà. deux, Et voilà. trois. Et le public arrive, hein. Ça va aller. Alors, quand je dis 3, il faut lever votre panneau. Sinon, il y aura des sanctions, il y aura des sanctions. Ouais, mais ça commence à 8,8. À 9,2. À 9,3. À 9,4 et à 9,5. On applaudit le poète. Il faudrait que quelqu'un de la Maisophonie trouve un stylo en bon état. Ça ne va pas aujourd'hui, hein. Il y a des... Qu'est-ce que c'est que ça? Ça se délite, ça se délite. Non mais, le coach de Mons, on y va là, c'est un film rigolé. Le coach de Mons nous envoie son Saint-Georges qui n'est autre que Liam. Je voulais peindre l'espoir de ces gens qui remontent à bord, laissent leur sud au cul et font face au nord, quittent leur terre natale, embarquent dans des bateaux troués pour survivre dans nos capitales à peine plus civilisées. Je voulais dessiner la mémoire dans les rides de cette femme qui ne trouve comme seul abri illusoire qu'une parcelle de macadam, une pancarte en carton mal orthographiée et un vieux gobelet sont les seules choses en quoi elle croit. Que jour après jour, elle reconnaît. Pour elle, l'espoir vient d'en haut. On lui balance au passage sous forme de quelques euros. Je voulais peindre la terre avec cette palette d'étrangers, colorer le monde en 50 nuances d'immigrés. De quoi on se plaint? Ils apportent de la couleur dans nos villes en noir et blanc, parfument l'air de mille saveurs et des coutumes de l'Orient, mais de quoi on se plaint? De notre pays plus lumineux à cause de toutes ces lueurs qui brillent dans leurs yeux, tous ces petits éclats brillants, souvenirs de leur lointain vie et pays d'avant. De quoi on se mêle? Ils ont bravé la tempête et traversé la guerre et aujourd'hui se noient dans les flaques d'eau sous nos gouttières, mais de quoi on se mêle? Quitte à briser leur espoir, les faire retourner d'où ils viennent, autant nous plonger dans le noir, leur donner l'arme et l'appel. Merci. Pour la poésie de Liam, à la 2. J'en vois qu'ils ne font rien, ils disent. Tétanisés par ce qui s'est passé hier. Et à la 3. On a, il faudrait écrire un petit peu plus grand, Véro. T'as toujours pas de stylo qui marche bien. Ah, ça y est. Et c'est quoi la note? À 9 tout rond. À 9,4, à 9,4, à 9,6 et à 9,8. On applaudit le poète. Et Dani, pour Barcelone, nous envoie son singe de Monkey Salva.
primera lección en la vida la aprendes sin saber lo que es verdad o lo que es mentira. Te inculcan en el colegio grandes valores, trabajo, esfuerzo y te repiten día tras día. Si luchas mucho y duro, triunfas en la vida. Y así creces, sufriendo, esperando que valoren el grado de tu esfuerzo. Mientras te repiten, sí, si sigues así lo vas a conseguir. Si sigues así lo vas a conseguir. Y yo que soy muy bien educado, escucho atentamente y aplico lo escuchado. Hasta que llega ese día en que descubres que la vida es una sarta de mentiras. Y ves que has opositado al puesto de infeliz y al de fracasado. Y el éxito que tanto anhelamos se esconde tras la farsa que nunca nos contaron. Y vosotros me decís, sí, si sigues así lo vas a conseguir. Si sigues así lo vas a conseguir. Si sigues así... Pero no os culpo de nada. No dejáis de ser humanos y yo soy un soñador. Solo repetís lo que siempre os inculcaron en la escuela de vasallos. Y me decíais que un buen hombre se viste por los pies. Me soñabais títere y salí bufón. Me soñabais fotocopia y salí error de impresión. Y sí, ahora lustre narices rojas en vez de lustrar zapatos. Que se vista por los pies el que no desnude labios. Yo prefiero desteñir tonos grises a rosados, recordar a niños grandes todo lo que han olvidado. Lo que han olvidado. Han olvidado. Vivir cada presente como si fuera el primero. Tomar de un sueño la vida, transformarla en un juego. O la noche de Reyes, la figura de pesebre, Navidades de septiembre. Ser inocente sin sentirte culpable. Ser temeroso sin sentirte cobarde. Sentir la vida sin pensar en sentirla. Temer la muerte sin temer el morirla. Crear la verdad para jamás descubrirla. Sonreír sin ser sonreído. Desear sin ser deseado. Ocurrir sin ser ocurrente. Abordar sin temer a la gente. Ser Dios sin ser omnipotente. Despertar siempre de un brinco. Y vivir siempre en el circo. Entre tigres y payasos. Entre acróbatas y magos. Entre bailes y caballos. Y solo hincharnos por dentro como un globo. Para hincharnos de ilusión, hincharnos sin miedo, sin miedo, sin miedo, sin miedo. Aire, aire de globo. Siempre me quisiera un globo para que pudiera llegar más alto, pero siempre amarrado. Pero soy aire de globo. No necesito envoltorio, no necesito volar. No quiero llegar más alto. Mi éxito es solo estar, estar, estar. Ser parte de todo sin necesitar ser nada. Que me améis y que yo os ame simplemente por ser nadie. Simplemente por ser aire. Pour la poésie de Salva, voilà. On a un 9,4. Sortez-la à 9,7. À 9,7. À 9,9 et un autre 9,9. Daniel, calme-toi Daniel, ça va. On a le singe qui n'est autre que lui. Non. Alors, c'est bien. T'as pas dansé hier. Le Saint-Georges. Le singe. Le Saint-Georges, c'est donc Ben. Allez mon Ben. J'ai pas demandé aux démons de me dynamiter des songes, ni de me bricoler des ponts entre l'émotion et l'éponge, mais me voilà castré dans mes parois gastriques. Un cœur grandiloquent vient faire écho dans mon silence, c'est trop intense, mes tripes passent. Elle me supplie de m'assoupir. Je m'assouplis en un soupir, elle m'insuffle l'espace et je vibre, ivre, ça chauffe et ça rayonne, ça part de mes pieds et me remonte à la couronne, me monte à la tête, m'envahit le venin d'un coup, mes grosses lignes des plumes dorment dans mes mains. Le corbeau chante sur le bout de sa branche, le cœur qui balance entre la foudre, qui l'invite à la transe, se relever les manches ou terminer la course. Car il court avant de voler, car il pourrait épouser l'épouvantable foudre des passions qui palpitent dans son pouls, ce tapissant reptile quand l'empathie en pâtit. Car j'ai les boules de coups et des coups et beaucoup de ce que j'ai découvert.
Sur mon parcours, les couleuvres aux couleurs d'un cœur à découvert. Sans venin, elle m'anime sans lendemain. Elle s'en va vite et mes deux mains s'agitent pour connecter la gigue. Vois-tu la danse de l'oiseau quand le corbeau s'invite, traçant dans le très haut des connexions cosmiques, ne voulant plus chanter seul, va-t-il dorer sa fuite ou brûler son linceul et peaufiner sa vie? Le corbeau chante, faisant tomber la pluie, pour que soient nourries toutes les belles plantes. Son âme a fleuri le temps d'une nuit au bras de l'absente. Je suis prêt à épouser l'époque, à baiser les codes. J'ai tout intérêt à tout enterrer dans les trous de ma tête. Devais-je dorer ma fuite ou accepter ma quête? Trop de tort, l'attente a misé sous mes triches. Le taureau puissant du galop de mes tripes. Le trop plein de puissance patiente. Sens-tu cette rage qui me ronge le ventre? Et si j'ouvre la porte, que ferais-je descendre du souffle des flammes échappées de mes entrailles? Le corbeau hurle son dernier chagrin et promet à demain de laisser sa bulle s'emplir de bien, demeurer serein. Et l'aventure promise à ses ailes délira le ciel d'un nouveau matin. On va peut-être essayer de trouver quelques chaises pour les nouveaux arrivants. Il y en a? Alors, pour la poésie de Ben, voilà. Une, voilà, deux, trois. On a un 9 tout rond. Un 9,2. Un 9,3. Un 9,5 et un 9,7. On applaudit le poète. Jérémy, tu nous envoies qui pour Poitiers? Je ne peux pas te justifier. Ça patauge un peu et c'est Saint-Georges. Doudouchka. J'ai écrit à Robert. Bah Robert, tu sais, ce vieux pédant obèse, qui se prend pour le référent de la langue française, Robert, l'éloquent pourfendeur de foutaise, Robert, l'omniscient qui ferme jamais sa fraise. Savant de A à Z, connu mondialement, lexicalement parlant, ne peut plus à l'aise, expert en French cancan, habile en langue anglaise, il babille en allemand, en latin, il nous baise, car Robert est balèze. Et veut devenir grand, à l'instar de Louis XIII, Robert est conquérant. Il s'annexe les mots du bout de son index. Robert est mégalo, Robert fait pas de complexe. Voulant des idées fixes, et seul le sens des mots fixes, ce qui est volant maîtrise avec brio le cours du signifiant, car oui, le Robert des mots n'est rien d'autre qu'un tyran. Tyran, T-Y-R-A-N, pour ceux qui prennent des notes. Originaire d'Athènes, synonyme de despote, catalyseur de haine, généralement sans pote. Grand oppresseur de glotte, mais aussi de papier, il te fait passer pour sotte. Quand faut orthographier, se plaît à haranguer d'un ton dictatorial. Un cheval, ok, mais des chevaux avec un X, sinon c'est faux. Sauf que Robert, sache qu'à nous faire complexer, le stylo on le remballe, on excise nos pensées juste parce qu'on écrit mal. Alors ravale tes serments, ton air professoral. Tends la main au verlan, tu choperas pas la galère, Robert. Ne fais pas l'arrogant, descends de ton piédestal, tu as beau te dire grand, tu es simplement gros, vieux, moche et super chiant. En plus d'être affligeant. T'as bientôt 50 ans, t'es amoureux des mots, mais tu en changes tout le temps. Cyrano, donjon, bah faut que tu choisisses ton camp, prendre de nouveaux mots pour flatter ton ego, je ne peux te faire monnaie, mais je te l'ai démodé pour rester à la page. Je me permets de maugrer, Robert, ça se monnaie pas le langage. Mais
Je compte pas m'époumoner, encore moins te maudire. Je ne glisserai pas mes pieds dans ton si bel empire. Je préfère sur le mot dire mon désaccord. Il y en a que tu dis mort, que j'utilise encore, et ça me canule. Je m'en raconte mal pour ma grand-mère Ursule. Le choc est lexical n'est qu'un principicule, oui, qui prend des airs royales. Principicule. Expression non vulgaire, sans langage familier, en termes populaires, elle dictait un teubé. Moi, je suis moins sévère, un peu plus nuancée. Je trouve juste que tu te perds à toute expliciter. Mais sache, mon Robert, je ne dresse pas ton bûcher. Si je suis si sectaire, c'est que moi, je voudrais t'aider, t'éviter le cimetière, l'étagère oubliée. Alors, je sais pas, moi, troque ton abécédaire contre un plus imagé, changer de caractère, sois plus dévergondé. Parce que tu sais, Robert, je voudrais pas te choquer, mais de nos jours, on se met plus le doigt dans l'œil, non. On se le sort du derrière. Je sais, c'est pas glamour, mais il faudra t'y faire. J'ai le sens de l'humour, pas celui du dictionnaire. Alors, pour la poésie de Doudouchka, à la 1, 2, 3. Alors, on a un 9 tout rond, un 9,4, un 9,5, un 9,8 et un autre 9,8. Alors maintenant, c'est au tour de John Travolta japonais de nous envoyer son singe qui n'est autre que Takeo. This is a poem about the earthquake our country had experienced 4 years ago. So I wrote it last year. 僕は歩いている。千葉市民会館の前の坂を下る。赤信号にぶつかる。交差点では道路工事をしている。警備のおじさんが独り言とも僕に言っているともつかない声で「寒いな、孫正義みたいに10億円あればな」とつぶやく。だとするとあの日は寒かったのだろうか。晴れていたのは覚えているのだけれど、青い空、白い雲、小鳥たちの声。僕は電気店にいる。何を買おうとしていたのか覚えていない。地面が揺れ始めた時、この揺れはおかしいと思い店の外に出る。すぐに揺れは大きくなり、大勢の人が道路に走り出てくる。そして走ることもできなくなる。ビルの上から金属片が雨のように降ってくる。少し揺れが収まると人々は携帯を取り出し、電話やメールやツイッターをしていた。空はもう青くなかった。僕たちは道路の真ん中に立っていた。車はみんな止まっていた。一台も動いていなかった。夕暮れ、灰色の空気、さまざまなことを同時に思い、整理のつかないあの気持ち。3年前のあの日と同じようにツイッターを開く。たくさんの人がたくさんのことを言っている。怒りが、悲しみが、祈りがタイムラインを流れていく。何かを書き込もうとする。けれどうまく書くことができない。書きかけては消し、書きかけては消す。口を開けばどんなことだって言える。思ってもいないことさえも。けれども口を閉じるとき、思ってもいないことを思うことはできない。僕は空を見上げた。月が美しかった。僕はあの夜の月を覚えていない。あの夜、月は一度も見上げなかった。見ていなかったものは思い出すこともできない。決して。Bravo! Takeo
6 et 9, 8. On applaudit le poète. Pour Paris, Talam, tu m'envoies le singe, le monkey qui n'est autre que lui-même. Pas SDF, puisque mon domicile est fixe. Je vis encore chez ma mère. La rue, je suis son fils. Je suis optimiste. J'écris des vers à moitié pleins. Je fais ça dans le but de boire un verre, de manger une bouchée de pain. À défaut d'avoir un pull, tous les soirs je fais la manche. Je me trouve ridicule et c'est rare que quelqu'un se penche, j'écris des textes. Car ma chance a tourné, mais les gens me détestent car je gâche leur journée. Je gratte des poèmes avec une plume de pigeon. Je me focalise sur la forme car je touche le fond. L'argent est un fardeau. Je garde la dette sur les épaules, même si la crise de l'immobilier ne touche pas ma piole. Pour l'État, je vis sous le seuil de pauvreté, mais moi je vois avant tout que je vis sous impôt. Je ne suis que 3 initiales dans leur réalité, les gens en oublient presque que je porte un prénom dans ma vie. On m'appelle le clochard, je n'ai qu'une envie, c'est quitter ce trottoir dans les rames de métro. Je raconte mon histoire, je n'ai plus rien. Il me reste l'espoir. Oui, j'ai pris l'habitude de dormir sur le bitume. Je mène une vie rude et les gens sont si durs. Je m'en prends plein la figure. J'accumule les blessures. Mon moral se fissure et pourtant je perdure. J'ai les clés de la réussite, mais je n'ai pas trouvé la serrure. J'ai une taille de guêpe, tellement je me serre la ceinture. Pas de facture, pas de crédit banquier pour la voiture. J'ai du mal à trouver des thunes pour la nourriture. Pour me sortir de la merde, je rappe mes textes dans le métro. Je n'ai plus rien à perdre, si ce n'est du temps et quelques kilos. À défaut de faire un carton, je dors dessus. Aucune pièce pour ma prestation, je sors déçu. Costume 3 pièces, montre en or mais pas de monnaie, je tends mon bonnet. En vain les gens n'ont rien à donner, je m'en dis sous terre. Je dérange les gens pour quelques centimes, les radeaux s'empilent, à chaque nom les choses sont pires. Dans ma vie, on m'appelle le clochard. Je n'ai qu'une envie, c'est quitter ce trottoir dans les rames de métro. Je raconte mon histoire, je n'ai plus rien. Il me reste l'espoir. Dans cette vie de lumière, j'ai l'impression de n'être qu'une ombre. La vie est de plus en plus chère alors que la misère abonde. Depuis que mon chien est mort, j'ai perdu la foi. Car je pense qu'un chien vaut mieux que Dieu, tu l'auras. Depuis petit, j'ai le sentiment que la vie m'abandonne. Il paraît que tous les gamins mènent à l'homme. La vie est absurde, comme un SDF qui paye l'ISF, comme un employé qui gagne plus que son chef. J'ai une certitude, je vous le confesse, la seule que j'ai, c'est que je ne crèverai pas de vieillesse. Je suis peut-être sans abri, mais loin d'être sans âme. Il ne faut pas oublier que l'abri ne fait pas le moine. Les gens sont attristés quand ils me voient couché par terre. Les choses seraient plus simples si je dormais 6 pieds sous terre. Je sauterais d'un pont pour alléger mes peines. À l'inverse de Molière, je mourrais sous la Seine. Merci. Ouais. Pour la poésie de Talam. Alors, 1, 2, 3. Alors, on a un 9,1, un 9,4, un 9,3, un 9,7 et un 9,8. On applaudit le poète. Deuxième votation. Mais qui commence nous envoie le sage. Et c'est donc elle-même, bien sûr. T'as lâché ça comme une bombe. Depuis, toutes les nuits tu fais ta ronde. De nombreux vêtements souillés sont déposés là, sous la cheminée. Tel un cri d'alerte qui te dit vas-y, t'as pas réfléchi et t'es parti. Fais pas comme si t'y avais pas songé que tes actes se propageraient en un nuage de fumée épaisse qui reste au-dessus de nous et qu'on encaisse. Oui, t'as lâché ça comme une bombe qui éclate et détruit tout sur son passage, qui suit les mœurs à travers les âges et qui laisse des traces. D'innombrables traces que l'on ressasse ou trépasse, de plein fouet ou qu'on laisse cacher, qui nous tracassent, mais qu'on en surpasse. Oui, t'as été fort,
T'as transformé mon corps en un secret de l'oubli. Des griefs, j'en ai plein, mais ma peur prend du relief. C'est comme un vinyle usé, rayé, qui répète le même scénario. Ma psyché est loin d'être immaculée, t'as foutu un beau bordel au fond. T'as maquillé mon corps de gris, de noir et de rouge. Nourris pas trop le soir à expliquer tes exploits. Mais tu vois, c'est plus une question de sévice. Au fond, il y a un peu de justice. Je ris, j'écris, je vis. J'ai les crocs qui sortent, les griffes, pendant que toi, tu perds pied. Et tes attaches qui t'ont laissé seule face à l'immensité. Mais bien sûr, la roue tourne et se retourne, en emportant tous les restes sur son passage, pour en faire une lutte sans faille, à travers les âges. Merci. Ça va mieux. Je vais trop vite. Je suis encore en forme quand même. Ouais. Alors on a un 9 tout rond. Un 9,2. Un 9,3. Un 9,3 et un 9,5. On applaudit la poète. Et Damien Barcelone. Saint-Georges Martial. J'ai en tête de moi que j'avais dans la maison. Habías sido siempre de las más guapas. Habías sabido cruzar la calle como nadie, con ese disfraz tan tuyo de coquetería ensimismada entre atascos que ni Audrey Hepburn supo tener en Tiffany's, ni los Beatles en Abbey Road, ni mucho menos otra antes que tú en el barrio. Habías llevado las mejores galas, en los mejores estrenos, de las mejores óperas, en los teatros mejores, de entre los mejores, lucido sobre alfombras rojas de medio mundo, inspirado a los más grandes poetas, modistas, joyeros y pintores de tu siglo. Fuiste foco y reflejo de las artes magnas, pero eso también muere. Habías trabajado 12 horas al día. Cobraste un sueldo de mierda con el que alimentar las ansias de unos hijos consumistas tú y una mujer que no tuviste tiempo siquiera de saber si seguías queriendo todavía. La inercia del gris pudo contigo, la inercia del miedo, la inercia del vértigo, la inercia del pan para hoy y el pan también para mañana, del pan nuestro de cada día, del pan debajo del brazo, del circo y del pan, la inercia del pan con pan de los tontos. Pero eso también muere. Habías llegado donde nadie antes había llegado. Hollaste desiertos, tarteras, junglas y ciudades, miraste a los ojos al Leviatán, acariciaste con la mano al Behemoth y domaste al basilisco con tu inquietud de siempre más allá. Completaste la cartografía última de todos los paisajes, pero eso también muere. Habías alcanzado los arcanos. Estudiaste los misterios emulando a Fausto y al diablo. Viajaste por los 7 mares del saber, las 9 puertas del Averno, los 12 envites y el tiempo y el uno y solo camino angosto hacia el cielo. Leíste los nombres de Dios en el viento, pero eso también muere. Habías ganado la gloria del héroe. Libraste batallas sin perder espadas, fusiles, granadas ni estribos, honor del guerrero fiel a la muerte, respeto al vencido, amor al débil y furia en el gatillo del objetivo. Grabaste con fuego tu nombre en la historia, pero eso también muere. Habías sido escoria entre escoria, maestro en todos los vicios. Aullaste a la luna la angustia y luego al sol la miseria y luego al fluorescente de tu celda acolchada la agonía lúcida del marginado. Caíste más bajo que nadie. Fracasaste siempre otra vez. Fracasaste siempre mejor, pero eso también muere. Dime, ¿qué les dirías ahora a quienes viven? ¿Qué nos dirías desde ese más acá? Porque siempre está más cerca para nosotros donde ahora te encuentras. Pero ya no hablas. ¡Se acabó la fiesta!, pareces decir. ¡No es mía la respuesta!, pareces decir. Pareces decir, de haberla, es vuestra, que la muerte no es solución, sino un game over brutal y frustrante, que la muerte es ciega, no tiene piedad y solo te aparta. Pareces decir, con tu macabro silencio, que la vida es una, la dicha es breve y el tiempo escapa. Un 9.
À tir groupé, apparemment, on a 4 9,5 et un 9,6. On applaudit. Orville, Daniel, nous envoie le dragon Spleen l'Ancien. C'est un homme, je le confesse, qui a donné sa vie à Dieu. Homme d'église, il suit la messe, le regard levé vers les cieux. Chaque soir, il relit la Bible, il a fait vœu de chasteté. Mais être hétéro est terrible. Certains soirs, il est possédé. Alors, dans sa libidodo, le voilà saisi par le doute. Il pense aux petits zizi cathos et aux cuisses nues du boy scout. Il oublie pater et credo et voit dans sa frénésie les culottes blanches, petits bateaux qui flottent au-dessus de son lit. Si j'ai bien lu dans mon missel, ça doit être un péché mortel. Sa très grande fraude. Les innocents sont si confiants. Faites attention, petits enfants, quand l'abbé rôde, l'abbé rôde. Il a l'amour de son prochain, mais quand son prochain est trop proche, sous la robe noire, il sent bien que le battant cogne à la cloche. Est-ce le malin qui l'attire dans tous ses jolis corps bronzés et qui fait de lui un satyre, baiseur fou, jamais apaisé? Adieu les prières qu'il débite, pulsion soudaine, envie subite, la nuit est chaude. Adieu chapelet, couronne d'épines, la pleine lune le turlupine. Ouais, l'abbé rôde, il sent l'enfer sous la soutane, ce muscle dur qui le démange, mais il se fout que Dieu le damne. Son petit Jésus est au ange. Sans le moindre mea culpa, il envoie cul par-dessus tête le pape, Bouddha, Jéhovah, les bonnes sœurs et leurs cornettes. Oh, mes chers petits, méfiez-vous, le plus odieux des loups-garous est en maraude. Rangez vos grelots, mes chéris, la lune est pleine, ses couilles aussi, et l'abbé rôde, l'abbé rôde. Alors, pour la poésie de Spleen l'Ancien, à la 1, 2, 3. Alors, mais apparemment ça plaît quand même. Un 9,7, un 9,8, un 9,8, un 9,8 et un 9,8. Le dragon, Sarah. Dimanche, une plante a poussé en Fanny. Géant germe givré qui aura suffi à faire trembler sa terre quand la nouvelle tomba, naissante fragilité qu'exacerbe ce nouveau glas. Un mot en face et sa bulle a crevé comme un cadeau de glace bien trop empoisonné, son cœur poussé dans le vide et son sourire de jadis se sont scindés sans envie par ce qu'on nomme maladie. Autrefois, les nuages de Fanny étaient blancs comme neige. Aujourd'hui, son ciel a tourné au gris, celui du sacrilège
Depuis l'or de ses yeux s'enlisent des algues folles, plus seulement celles de ses aïeux. Elle traînera ses propres casseroles. Vertige de la carapace de béton qu'elle devra se forger face au rapace faucheton duquel elle doit se protéger, celui qui s'est installé, qui a eu domicile au creux de sa féminité meurtrie dans son aile la plus fragile. Les frissons du lierre courent le long de sa colonne d'acier quand elle voit tout autour les regards qui ont changé. Fanny vomit le mot courage qui fleurit trop souvent. Beau mécanisme à l'image de grands sables mouvants. Elle remonte son rocher sur la montagne de la douleur, chaque jour à son sommet, malgré le poids des heures, des murs blancs stérilisés qu'elle ne connaît que trop, suture scrutée en ce sein devenu fléau. Fanny déploie des armées qui cisaillent la plante, elle défie le cancer agglutiné dans un scaphandre où la coriace végétation devenue mauvaise herbe chasse les fleurs fanées de Fanny, faisant sa superbe. Quand l'obus en elle éclate en silence, les pétales de Fanny tombent sans violence. Elle choisira la couleur de sa cicatrice, car sur le cœur de Fanny, même les malheurs ne sont pas tristes. Est-ce que quelqu'un va chercher une bière? J'ai soif. Il y a de l'eau si tu veux. Je lui non, il ne faut pas me l'offrir, là, surtout pas. Alors, pour la poésie de Fanny, Sarah, à la... Une, à la... deux, à la... 3. On a un 9,3, un 9,4, un 9,5 et un double 9,8. Pour Tokyo, Joe, Saint-Georges, c'est Joe Tachibana.回る地球。地球ってバカ、超バカ。だって自転とか行って1日1回回ってんのひどくバカだよ。普通回るか1日1回回んないよね。だってバカみたいじゃん。っていうかバカだから回ってんだろうけど、俺だったら回んないよ。そんなバカみたいなこと頼まれたってやんないよ。やるわけないじゃん。まあ地球には地球の事情ってものがあるんだろうけどさ、あれ別にやらされてやってるわけじゃないっぽいよ。何の罰ゲームで回ってんのかなって思ってたっしょ。違うみたいよ。いやいやとかじゃなくて自主的に自ら進んでやってるんだって。自ら進んで何考えて回ってんだろうね。でもしたらさ、やっぱ聞いちゃうじゃん。何が面白くて回ってんのって。なのに何も答えねえの。好き勝手に回るだけ回っといて、いざこのことについて聞かれたら何も答えられないの。ちょっとどうかと思うよ。そんなんじゃバイトの面接受かんないよ。あ、だからバイトしないのか、地球。とにかくもう回ることについてどう言ってみてもしょうがねえからさ、地軸の話しようぜってことになって聞いたの。なんで傾いてんのって。そしたら地軸の傾きと公転が式作るんですよって答えになってないの。地軸のこと聞いてんじゃん。なのに式とか言い出してわけわかんない。いや俺だってこんなこと言いたくないよ。年上ずらしてさ、感じはいいじゃん。けど俺が言わないとさ、みんな言わないじゃん。地球でかいから怖いって。でも誰かが言わないといけないことっしょ。地球ももういい年だし、いつまでもバイトもしないで回ってばっかってわけにもいかないでしょ。とか言ってるうちに日が暮れたよ。人の気も知らんでよう回るわ地球。回ることに関してはバカに律儀なんだよな。まあバカだから回ってんだけど、しかしバカだね。バカだよ。バカとしか言いようがないよ。あっぱれ。ここまでバカだとあっぱれだよ。地球あっぱれ。地球あっぱれ。もう地球投げても無駄だよ。回りだけ回ってりゃいいさ。1日1回でも2回でも好きなだけ回ってりゃいいよ。回れ。地球回れ。回れ回れ回れ。あっぱれ。地球あっぱれ。あっぱれあっぱれあっぱれ。
mec, il y a des questions essentielles qui ne se posent jamais. Allez, à la 1, à la 2, et à la 3. Tiens donc, on a un 9,7, un 9,7, un 9,9, un 9,9 et un 10. Salam du Paris nous envoie Rousse. Obsolescence programmée, mal d'innocence, aux aguets, on met les sciences au rabais, préfère les lances aux saguets. Vous le savez, nos formatés, profanés, son cerveau raté, c'est capotagé, qui décolle maté, flemmarot darpé, petit gosse gâté, matelot, naufragé, un radeau endommagé, mené en bateau depuis trop d'années, mirage de paquebot dans de l'eau salée, pour le virus, on a trop tardé, une virus s'est propagée, compte 16 heures pour une pause café, toutes nos valeurs autour d'affaires, mais au fond, on s'en fout. On se fond dans la foule, les week-ends, folie tous. De ta semaine, oublie tout, mais au fond, on s'en fout. On se fond dans la foule, les week-ends, folie tous. De ta semaine, oublie tout. Ça morphine, grenadine, sa carapace. Ta copine, c'est la 6 face à la masse. Notre king, je la pine à la ramasse. Dans l'optique de la pine, blabla, ça nasse. Me facile, ça salive à la rapace. Je habille, elle maquille sa mascarade. Pas de paraphrase, les langues stélies. Passe à la part pour que t'engueules les lits. Un clic-clac en bric-à-brac. Une petite plaque sur les niches à droite. Parce qu'il craque, le corps aérien. Le plastique craque, on va et vient. Un soupir, il se marrait bien. Dans ses souvenirs, elle valait rien. Réveil seul sans rose fanée. Obsolescence programmée. Mais au fond, on s'en fout, on se fond dans la foule, les week-ends, folie douce, de ta semaine, oublie tout, mais au fond, on s'en fout, on se fond dans la foule, les week-ends, folie douce, de ta semaine, oublie tout, molly, danse ma jolie, tout en harmonie, la trans m'envahit, chrysalide dans le vide-corps ramolli, cristallise qui débride toute sa folie, un paradis éphémère, même si la magie persévère, les rayons arrivent, du soleil arrive, sommeil et fatigue me servent les vers, la musique adoucit les meufs, assouvit les mœurs, je pars ouvrir les fleurs, car j'oublie mes peurs, pas de et fleurs, jalousie des cœurs sur la foule, je sers ma grouille et John mais le jour me heurte, j'avoue, il est l'heure sous mes draps, que la foule tire rêveur de manga, pas de souvenir d'erreur, merci. Pour la poésie saccadée de Cruz, à la 1, 2, et à la 3. On a un 9 tout rond, un 9,2, un 9,3, un 9,4 et un 9,7. On applaudit le reste. Dernière rotation de cette demi-finale. Et forcément, le coach de Mons nous envoie donc le dragon qui n'est autre que Giovanni. Frappé d'insolite insomnie pendant les interludes, la jeune fille vit errer dans une ville éclairée par quelques lampadaires et le croissant de lune, ne manquant pas d'air pendant chacune des interludes. Abattu, je chill après avoir sillonné mon secteur sans effroi. Rabattu dans un recoin de la ville, j'éteins mon lecteur blanc MP3. Près d'un parc de jeux, je vois de mes potes la mare et sa troupe, ça fume des barres de bœufs, de shit et barres de brunes en groupe. C'est alors qu'une Cadillac escalade s'escapade dans cette impasse. Ses phares déchirent le voile obscur de la nuit infâme. Trois types robustes se débarquent en conquérant, les mains dans les poches s'approchent de leurs concurrents. Le groove exclut du coup, l'écrou se flingue, tu regardes du moins reclus dans mon coin, je te chouffe, prouve qui s'amuse la marque du poing. Des grammes, milliards de billets passent d'une main à l'autre, pour éviter le drame, garder l'âme jusqu'au lendemain à l'aube. La marque tente de griller l'écran. En vain, enfin, l'affaire conclue, les deux clans gagnent leur camp, plus rien à faire de concru. Mais dans son bolide, par phobie, prouve, vérifie les comptes. Les billets sont falsifiés, la marque songe, quitte les domptes. Alors les vitres fument et coulissent, le gang brandit les armes, médusés la face pâle, les bandits lâchent des larmes. Du coup, la marque tombe sur le capot du rover. D'un coup, ses disciples, la peur les prend au cœur. Planté par sa milice, planté sur les